'S e obair-latha tòiseachadh ge-tà, agus a' chiad rud a tha mi a' dol a dhèanamh, 's e cèicean beaga milis almond le dearcan-trompa. Tha mi a' dol a dhèanamh cèicichean beaga Frangach, tha iad cho spaideil agus cho furasta an dèanamh, agus an rud as cudromaiche a-nis, na h-uighean. Tha còig uighean agam an seo agus tha mi a' dol a chleachdadh na gealgain. Buailidh mi na h-uighean leis an inneal agam gus an ruig sinn bideanan boga. Ò, agus beagan salainn còmhla ris cuideachd, bheir crathadh beag. Agus cumaidh sinn oirnn leis a' chòrr. Tha bobhla eile agam deiseil an seo. Agus cuiridh mi a-steach ann 150 grama de dh'ìm. Tha mi air a leaghadh a-nis, agus chan eil e ro theth a bharrachd. Tha 180 grama de shiùcar còmhdaich, agus cuideachd tha 50 grama de fhlùr plèan agam, tha mi a' dol a chur tro shìoltachan. Agus rud inntinneach mu dheidhinn seo, tha sinn a' cleachdadh siùcar còmhdaich airson an cèic fhèin, agus nì sin cèic a tha gu math mìn, is bidh e gu math bog. Seo a-nis, a-steach leis a' fhlùr. Agus cuideachd, tha 90 grama de almond air am pronnadh agam an seo, na almond mìn. Rùsg aon liomaid. Agus tha mi fhèin a' dol a chleachdadh an inneal a-rithist, agus fhèin a' dol a thoirt a h-uile càil a tha sin còmhla. Seo a-nis, cha tuig siud mionaid. Agus a-nis, tha mi fhèin a' dol a chur spàin no dhà dhe na h-uighean a-steach còmhla ris. Agus faodaidh sinn am mixer a chleachdadh a-rithist an-dràsta. Agus tha mi fhèin a' dol a chur a-steach leth dha na tha air fhàgail dhe na h-uighean. Agus fhèin a' cleachdadh spàin, tha sinn ag iarraidh a bhith gu math faiceallach nach caill sinn an èadhar a tha sinn air a chur a-steach ann. Cha do chuir sinn flùr self-raising a-steach seo, 's cha do chleachd sinn pùdar bèicearachd. Tha na h-uighean a' toirt air èirigh. Agus cuiridh sinn a-steach a' chòrr dha na h-uighean. 'S e cèicichean beaga glè aotrom a bhios seo, leis gu bheil sinn a' cleachdadh siùcar còmhdaich agus cuideachd leis na h-uighean. A-nis, tha tionaichean traidiseanta friands agam an seo, agus tha mi air ìm a chur a-steach ann, agus cuideachd air an còmhdachadh le beagan siùcair. Agus tha mi a' dol gan lìonadh gus am bi iad fhèin trì cairteal slighe suas. Airson cèic spaideil, feumaidh sibh cumadh spaideil. Mar as trice, nì mise batch mòr dhe na cèicichean a tha seo, is bidh mi a' cur an còrr dhan reothair. Ach an-diugh, nì am mixture a tha seo dhuibh dusan. Tha seo a-nis air a lìonadh, agus tha dearcagan agam an seo dhe gach diofar seòrsa, tha feadhainn agam às an reothair, cuideachd le feadhainn a thàinig às an fhuaradair cuideachd. Agus tha sinn fhèin a' dol a chur aon dhen an fheadhainn mhòr, gu dè do ghràdh, a-steach ann am meadhan an chèic, sìos gus am bi am mixture cha mhòr air a mhuin. 'S e measgachadh de smeuran is sùbhagan a th' anns na dearcan as motha a th' agam an seo. Tha mi fhèin a' brùthadh a-steach dhà no thrì dha na dearcagan gorm, air sgàth 's gu bheil iad rud beag nas lugha. Airson crìochnachadh, tha mi fhèin a' dol a chleachdadh na cnothan pistachio a tha seo, agus tha mi fhèin a' dol ga sgapadh air a' mhullach. Tha dath na cnothan seo cho tarraingeach, nach eil? Glè mhath ma-thà. Tha iad seo a-nis deiseil son an àmhainn agus thèid iad ann airson cairteal na h-uarach aig 160 fan. Nach iad a tha a' coimhead eireachdail, chì thu na cnothan air a' mhullach leis an dath uaine a tha sin agus chì thu na measan a-staigh na bhroinn, gach diofar dathan cuideachd. 'S chan eil ann a-nis ach ri fear aca fheuchainn. Oh well. Tha iad cho aotrom. Tha iad fhathast rud beag blàth cuideachd. Chì sibh na dearcagan a-staigh anns a' mheadhan agus na diofar dathan agus na cnothan uaine air a' mhullach agus an siùcar timcheall an oir. Nach iad a tha a' coimhead brèagha.